Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа. Аефир аҟны есымчыбжьатәи аспорт жәабжьқәа шәзырдыруа адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит иаҳхысуа амчыбжь аҩнуҵҟа ҳтәылаҟны имҩаԥысыз иаҳа иалкаау аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа ҟаҵарала. Шәахәаԥш еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла имҩаԥысыз аицлабрақәа рылкаақәа. Ԥхынҷкәын 13 рзы ҳнықалақь аҟны ихацыркхеит ашахмат асразы жәларбжьаратәи ашахмат турнир «Аҟәа Open». Аԥсны ашахмат афедерациа итрадициатәу атурнир ҳтәылаҟны 20 шықәса еиԥҟьарада имҩаԥнагоит. Сынтәа иара иалахәуп 150-ҩык инареиҳаны Аԥсны араионқәа рҟынтә ашахмат асыҩцәа. Актәи амш азы еицлабуан 7 шықәса, 8 шықәса ирыҵаркуаз аспортсменцәа. Я выиграл первый тур, ещё осталось шесть туров. Я попробую выиграть. Мне сказал папа, чтобы я взял первое место. Третье и второе у меня уже есть. Осталось только первое. Иазгәаҭатәуп сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны ашахмат афедерациа ахәыҷқәа рзы амилаҭтә рейтинг шаларгалаз. Уи дара ирнаҭоит алшара аспортсмен иҩаӡара, аилкаареи иара убасгьы аразрядқәа рыҭареи. Атурнир «Аҟәа Open 2023» еиҿыркааит Аԥсны ашахмат афедерациеи Аҟәа ақалақь ахадара аҿари аспорти рзы аилак анапхгареи рыцхыраарала. Атурнир мҩаԥыслоит ԥшьымш, аҵыхәтәантәи амш азы еицлабуеит адуцәа. Этот год у нас особый, потому что Сухум Open и Абхазия Open через 15 дней в августе. Это будет 20 лет, не пропустив ни одного года, мы проводим 20 лет подряд. Все дети, которые занимаются в секциях, они получают рейтинг. Мы впервые внедрили абхазский рейтинг. Абхазский. Есть международный рейтинг ФИДЕ, есть российский рейтинг, есть ещё абхазский рейтинг. И дети стараются получить абхазский рейтинг и вырасти. Сегодня у нас в общей сложности по Абхазии занимается детей профессионально у тренеров больше 500 детей. А в этих рейтинг уже имеют 350. 350 рейтинг, который имеют, это маленькие дети, которые зарегистрированы, уже участвовали в соревнованиях и имеют какие-то книжку квалификационную, разряды и прочее. А как давно вы ввели эту систему? В этом году. Раԥхьаӡа акәын Очамчыра ақалақь аҟны аҭыԥантәи аспорт еилак абзоурала имҩаԥысуеит ахәыҷтәы шьапылампылтә турнир. Уи иалахәуп Очамчыра араион ақыҭақәа рҟынтә ашьапылампылтә командақәа 14. Аицлабрақәа хацыркхеит иаҳхысыз амзазы. Изхәаша Очамчыратәи ашьапылампылтә матчқәа руак аҟны ахәмаррақәа мҩаԥыслоит. Ақыҭақәа рыҟны аспорт ԥсҭазаара аҩаӡара ашьҭыхреи изызҳауа аҿар аспорт агәыбылра адыркреи рзы ихьӡара бзиоуп ҳәа азгәарҭеит атурнир аиҿкааҩцәа. Идея возникла давно, мало того, сам проект был запущен ещё 2 года тому назад, но, к сожалению, из-за пандемии нам пришлось этот проект остановить. Формат был немножко другой, то есть это были дети до восьмого класса. Сегодня мы формат немножко изменили, так как посоветовались и с Федерацией футбола, и со всеми знатоками футбола, и сделали возрастную категорию до третьего и четвёртого класса, то есть это 2013, 2014 год. Атурнир аҟны арԥарцәа реицлабра далахәуп ҭыԥҳак, лара Кындыӷтәи акоманда аилазаара далан дықәгылоит. Сара бзиа избоит афутбол асра, ашьапылампыл асра. Ҳара иахьа ҳрыцыхәмаруеит Акәасқьа ақыҭа. Ишԥаҟоу акоманда? Бзиоуп. Сара исыхьӡуп Емир Китанава, сара сарахәуп Басрахәтәи акоманда. Иахьа абра ҳахьиааиз сеигәырӷьоит. Сара сыџьгьатәиуп, салоуп Кәтол ақыҭа. Сара скоманда аҟны иҟоуп ԥшьҩык аигрокцәа. Ҳара ҳкоманда еизеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа аиааира агарц. Акомандақәа разыҟаҵаҩцәа гәахәарала ирыдыркылеит атурнир. Ас еиԥш аицлабрақәа араион аҟны аиҿкаара изызҳауа аҿар рзы шьаҿа бзиоуп ҳәа азгәарҭеит дара. Иҟамлацызт ус еиԥш аҭагылазаашьа ақыҭа команда атурнир иалахәхартә еиԥш. Аицлабрақәа мҩаԥыслоит аԥхын зегьы. Дара аманшәалара бзиа рымоуп ампыл аганахьала, ашьапылампыл аганахьала. Даараӡа ибзианы рхы аладырхәуеит. Аԥхьахә агара ҳәа ҳазхәыцуам, дара ахәыҷқәа аԥхьаҟа рыԥсҭазаара бзиахартә еиԥш, раԥхьаҟа аманшәалара роуртә еиԥш, убыс ауп ҳазныҟәо. Это первый турнир, где участвуют школьники с 13 по 14 год. Даже мы взяли таких детей, которые, ну, с 15 года, потому что мы все знаем, что в наших школах, в районах, в деревнях очень малочисленные классы. Ну, бывает даже пять-шесть человек, из них, ну, девочки. Тогда мы провели собрание и сказали, что пусть дети участвуют, которые выходцы с села, с нашего села, допустим, вот с Меркулы мы собирали детей. У нас где-то 15 детей мы в общем сложности собрали. Они, конечно же, никогда не играли в футбол. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти рзы аилаки сынтәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥыргеит аԥслымӡ аҟны анапылампыл асразы Аҟәа ахраҿа агара захьӡыз аицлабра. Уи иалахәуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә ахацәа ркомандақәа 15. Ахәмаррақәа мҩаԥысуан аолимпиатә системала. Атурнир Аҟәа ақалақь Амшныҳәа иазкны еиҿыркааит. Аиҿкааҩцәа ҳаԥхьаҟагьы ари аицлабра итрадициатәны ишымҩаԥырго рҳәеит. Ахәмаррақәа рлыҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәа ахаҭарнакцәа Владислав Делбеи Леван Арахамиеи. Аҩбатәи аҭыԥ ргеит Аслан Ҭырқьтәи Заур Маргьеи. Ари аҩыза ачемпионат ҳара даара иаҳгәаԥхеит. Нас сара схаҭа сасуеит анапылампыл, аклассика ҳәа изыхьӡу, убри аҩыза апляжный волейбол нас имҩаԥыргаз са сгәы даара иахәеит, хәыҷык нас исҳәар ауеит, абри умч агоит даара. Аԥслымӡ аҿы нас даара иуадаҩуп ахәмарра. Даара исгәаԥхеит абри полуфинал ҳәа иахьӡу, ҳара Тимур Гәыниеи Дениси ркомандеи ҳаицыхәмаруан. Даара нас иуадаҩны имҩаԥаҳгеит ари аҩыза ахәмарра, аха иара усгьы ҳара нас ҿар хәыҷы-хәыҷла, нас хәыҷык реиҳа нас амч ҳаман, уи азыҳәан ҳаиааит, и афинал ахь ҳцәырҵит. В целом турнир прошёл очень интересно, необычный был формат для нас, так как вообще за всё время первый раз провели именно по пляжному волейболу. Мы играли по той же системе, что играют в России, играем по тем же правилам, но так как мы не особо мастеровиты именно в пляжном волейболе, так как мало опыта у нас в нём, мы некоторые правила изменили, что-то исключили, ну, в общем, подкорректировали. Думаю, в дальнейшем мы уже полностью будем играть в техническом плане лучше. Многие правила, которые исключили, вернём и будем развиваться в этом виде спорта. Анапылампыл асразы Гәдоуҭатәи аҭыԥҳацәа ркоманда актәи аҭыԥ ааннакылеит ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза Асовет Еидгыла ачемпионат аҟны аԥхьахә иаԥсахаз, Урыстәыла абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Леонид Аргәын игәалашәара иазкны имҩаԥгаз атурнир аҟны. Уи еизнагеит Гәдоуҭа, Аҟәа, Гәыӡера, Пицунда зынӡа ф-командак. Афиналтә еиԥылараҟны еиқәшәеит Руслан Царгәыши Аслан Қапбеи напхгара зырҭо Гәдоуҭатәи акомандеи Аҟәеи рнапылампыласҩцәа. Акыр шықәса ари атурнир иафаворитцәоу Аҟәеи Гәдоуҭеи рыхәмарҩцәа аиҿагылара ӷәӷәа адырԥшит, аха аԥшәмацәа ирықәҿиеит. Аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахоит Аҟәа, ахԥатәи Пицунда акоманда. Иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан Гәдоуҭа акоманда ахәмарҩы Софиа Нахәаԥиа. Иара убасгьы ааигәа Софиа иланашьан аспорт азҟазахаразы акандидат ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. В памяти Аргун Леонида Изатовича проводим ежегодно в городе Гудаута в спортивной школе «Аргун». Этот человек очень известный не только в Абхазии, за пределы Абхазии, за границей, в Кубе. Как его не стало, Государственный комитет по делам молодёжи и спорта, это официально в календаре зафиксирован, этот турнир ежегодно мы проводим, где он родился, вырос. Здесь он уроженец села Куланархо Гудаутского района. Инал Берзениа аиааира игеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Шьамтәыла имҩаԥысыз 15-тәи аицлабрақәа рыҟны. Араҟагьы аџьаз медал даԥсахеит Алан Аԥшьлаа. Аспортсменцәа Шьамтәылатәи еизго акоманда ахьӡала иқәгылеит. Ашьапылампыл азы афбатәи жәларбжьаратәи ахәыҷтәы қәыԥштә турнир хыркәшахеит Афон Ҿыц. Уи иалахәын 12 команда. Атурнир азеиԥш еихшьалақәа рыла 2011 шықәса ирыҵаркуа аԥсуа спортсменцәа рыбжьара иреиӷьу ахьчаҩбжа ҳәа далкаан Амир Анқәаб, иреиӷьу ахәмарҩи ажәылаҩи ҳәа далкаахеит Леон Лакоба. 2008-и 10-и шықәсқәа ирыҵаркуа рыбжьара иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа дыԥхьаӡоуп Алиас Лазба, Наур Чаноглы иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа, иреиӷьу ахьчаҩбжа Соломон Чыкырба. иреиӷьу ажәылаҩ Максимилиан Смыр, иреиӷьу ахәмарҩы Анри Лазба. Атурнир командалатәи аихшьалақәа рыла 2011 шықәса ирыҵаркуа рыбжьара ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит ашьапылампылтә клуб Гагра ахәмарҩцәа, аҩбатәи Гәдоуҭатәи Риҵа акоманда, актәи аҭыԥ ааныркылеит Алчевсктәи акоманда ахәмарҩцәа. 2008-и 2009-и шықәсқәа рыбжьара еицлабуаз рыҟны аԥшьбатәи аҭыԥ аанакылеит Гагратәи акоманда, ахԥатәи Аҟәа, аҩбатәи аҭыԥ Гәдоуҭатәи Риҵа, актәи аҭыԥ Афон Ҿыцтәи ашьапылампыласҩцәа. Атурнир алахәылацәа рзы Афон Ҿыцтәи аҳаԥы анапхгара аԥаратә ҳамҭа ҟарҵеит. Иҳаҩсыз аԥсшьаамшқәа рзы Агәыӡера имҩаԥысит каратэ на мечи азы жәларбжьаратәи атурнир. Уи иазкын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра. Уи иалахәын 90-ҩык аспортсменцәа, уи Донецк, Санкт-Петербург, иара убасгьы Аԥсны акаратэ на мечи афедерациа иаднакыло аспортсменцәеи Гәдоуҭатәи Шиториу акомандеи. Зегьы иаҳдыруеит иахьа Урыстәыла иҟоу аԥсуаа ҽыбӷаҟазаратә спорт арҿиара рнапы шалаку, уи иагьшрықәҿио. Урыстәыла иалкаау аҽырҩрақәа рыҟны ҳтәыла ахьӡ ӡырыргоит еихьӡара бзиала. Иара убасгьы Краснодар аҽааӡарҭатә нхамҩа еиҿкааны ирымоуп. Уажәы зыӡбахә ҳамоу ари арегион аҿы ҳазҭааз аԥшәма Адгәыр Ԥачалиа иоуп. Шәахәаԥш инарҭбаау ҳанҵамҭа ҷыда. Краснодар атәылаҿы ацә иаҵанакуа Лабинск ақалақь Семеновка аҳаблаҟны ауп ижәбо аҽааӡарҭатә нхамҩа Алан ҳәа хьӡыс измоу ахьыҟоу. Ашҭа ҟьаҟьа уанааҭало, иаразнак улаԥш ақәшәоит араҟа акыр шықәса раԥхьа зҭыԥ нызкылахьоу Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Аҽыбӷаҟазара нахьхьи аахыс ҳшьа иалоуп, иҳәоит аԥшәма Адгәыр Ԥачалиа. Ацытәи арԥыс аҽқәа ргәыбылра икит зынӡа данқәыԥшыз, убри инаркны иахьа уажәраанӡа иԥсы рылоуп. Хәыҷы-хәыҷлатәи аахыс аҽқәа бзиа избон. Сызгәаҟуан, аҽқәа срышьҭан, саб иашьцәа аҽқәа дырҩуан, изыҟарҵон, убрантәи абзиабара скит. Нас ашкол саналга, аррантәи санааи, аҽқәа са схала иаахәаны рынҵара салагеит. Уаанӡа ҳгәыла, ҳаб иҩыза, саб иҩыза, аҽы ҳамҭас исиҭеит. Убри иахылҵыз аҽы ааӡаны арыҩра салагеит, нас акы аасхәо, ҩба аасхәо, хԥа аасхәо, нас абранӡа, нас аҽқәа ҳарқәтәаны аԥсуаҵас аҽлампыласра, аҵәеигәыдҵара абарҭ сыхәмаруан, Гәдоуҭа араион ахьӡала ҳақәгылон. Са сыҽқәа Очамчыра араион Кәтол ахьӡалагьы иқәгылон, иҩуан. Аԥсуа ҽҟазара нахьхьи аахыс аԥсуаа ҳшьа иалоуп. Аизҳара, аиҵыҵра уи уара ҳҭахуп, иахьагьы уаҵәгьы ҳазегьы иаҳҭаху иоуп, аԥсуа ҽыҩрақәа ӷәӷәахо, ихаахо, иԥшӡахо, рызегьы ирацәахо иҟаларц азыҳәаны убри ҳаҿын. Нас Урыстәылаҟа ара ҳаналага уи убас иҟалеит, аҽы аасхәеит сара, Пятигорск, Ставропольский конзавод ҳәа иҟан, ашьацқьа злоу аҽы. Аԥсныҟа илазгеит. Аԥсны илазгеит азыҟаҵара сналага, нас ибзианы аҽҳнарбо иналага, Урыстәылаҟа ицызгар акәхеит. Нас ҩыџьа-хҩык аиҩызцәа ҳҽааидкыланы ҳаҽқәа ҳаман Урыстәыла ҳҭыҵт, уи 2012 шықәса акәын, маи азыҳәан, маи 7 рзыҳәан ҳҽыҩуан, Замок ахьӡын, ашьацқьа злоу аҽы, ииааит ара Краснодар аипподром аҟны. Нас аиааира анаҳба, Анцәа ианаҳзааига, иаҳгәаԥхан, аҽқәа рахәара ҳалагеит. Нас Пятигорск иҭакын, Краснодар иҭакны иҳаман. Москванӡагьы аҽқәа ҳаманы ҳцахьеит. Аҽыбӷаҟазаратә спорт зықәҿиаз Адгәыр Ԥачалиа Семеновка аҳаблаҟны адгьыл аахәаны аҽааӡарҭатә нхамҩа напы аиркуеит. Иахьазы араҟа иҭакуп 70 рҟынӡа аҽқәа, урҭ рахьтә 10-ҽык аконкури егьырҭ аҽырхәмарра хкқәеи рзы ирааӡоит. Араҟа иҭакугьы зшьацқьа харҭәаау англызтәи арабтәи аҽыжәлақәа роуп. Аиҵыҵра ҟаларц азы Адгәыр Ԥачалиа иҩызцәа иқәлацәа аҽқәа ҳамҭас ириҭоит. Реиҳарак ари аҽааӡарҭатә ҭыԥ аҟны иҭакуп. Абарҭ аҽҵарақәа зхыҵуа ранацәа 15 ҽы сымоуп. Урҭ ирхылҵыз шықәсык зхыҵуа, шықәсыки бжаки зхыҵуа, хымш-ԥшьымш зхыҵуа аҽқәа ыҟоуп. Ара исымоуп, ҳара иҭагылоуп рызегьы, аха ари абарҭ аҽқәа исымақәо, ара уажәы иаанханы иҟоу Ахрик Бебиа ҳәа дыҟоуп. Иҽы ара исызҭагылоуп, аҽҵарақәа зхылҵуа, Нодар Ҵышәба ицәысҭагылоуп. Егьырҭ аҽқәа 15 ҽы сасқәа роуп. Аҽқәа ҳамоуп, Колхида Терск ҳәа иҳамоуп, Аԥсны Мисс, Аԥсны Лорд, ҳарҭ, нас ҳа ҳҽқәа, са абри иқәаз схала исааӡақәаз аҽқәа рызегьы рыхьӡқәа Аԥсны ҳәа иалагоит. Аԥсны ҳәа, Аԥсны нас иацҵоит. Русушьақәа даара ибзиоуп, рықәгылашьақәа бзиоуп, макьана ҩышықәса роуп ирхыҵуа, макьана имыжәӡацт, нас уажәшьҭа раамҭақәа ааит, уажәшьҭа арҩара ҳалагоит рызегьы. Иухьоу макьана хәыҷык ҳара иҳааӡақәаз макьана ҳзырԥхашьо ҳәагьы ҳамаӡам. Иара убасгьы ара иҭакуп аԥшәма ааигәа Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ҳамҭас иаиҭаз аҽы Белуха. Аринахыс Белуха Урыстәыла аҽырҩрақәа рҿы аспорттә еилакы ахьӡала иқәгылоит. Иара иҳаҩсыз амчыбжь азы Краснодар имҩаԥысыз Окса ҳамҭа хада агаразы аицлабра иалахәын. Сара сыхьӡала ҵәҟьа иоуа, нас, ахәыҷы ихьӡала иоуа Голд и Аԥсны Мисс ҩба, егьырҭ зегьы ара Ахра Зыхәба дыҟоуп, Феликс Кардава дыҟоуп, ара Надар Ҵышәба иҽы ыҟоуп, Гога Меладзе иҽы ыҟоуп, аспорткомитет шәҽы ара иҭагылоуп. Да, Белуха, иахьа ииуаз хәыҷык, ӡак хәыҷык там, да, аиеи, атренер иахьыз ушьа идыргәышьоит, аха рызегь, нас ҳаԥхьаҟа даара ҳақәгәыӷуеит, ибзианы иҩып ҳәа. Голд еицәаны иҩӡом, просто, да. Иазымхаз, амч бзианы иамоуп, рызегь амоуп, аха дыхание ҳәа акы иазымхаӡеит, да, хәыҷыӡак ибзианы иаауан, иаанхеит 400 метр. Лымкаала иҳәатәуп, аҽыҩ Аԥсны Голд иахьа Урыстәыла ареитинг аҟны араб ҽыжәлақәа рыбжьара актәи аҭыԥ шааннакыло. Краснодар, Павловск уҳәа ԥшь-ҽырҩрак рыҟны иқәгылахьеит. Дара зегь рыҟны аиааира агахьеит. Аԥсны Голд дызхылҵыз ан араҟа иҭакуп, Фесфаль ахьӡуп. Ари аҽыҩ аҭоурых ӷәӷәоуп, иреиӷьқәаз аҽырҩрақәа ириааихьеит. Ари аҽыҩ ашеихцәа аԥара маҷымкәа иақәырҵахьан, аха аԥшәма аҭира дақәшаҳаҭмызт. Аҵыхәтәаны Адгәыр Ԥачалиа иқәҿиеит, иагьааихәеит аҽыҩ. Иахьа иара иахылҵыз ԥшьҽык ҭакуп аҽааӡарҭаҟны. Араб ҽыжәла иҟоу, иара аҭоурых змоу Урыстәыла иҟаӡам, уи ала ҳалаҽхәар ҟалоит, ҽхәароушәа иҟалоӡом, уи аҭоурых уи аҽҟазацәа зегьы ирҳәоит, рызегьы ҩ-дербики Окси иааит. Уи аҩыза ҟазҵаз аҽы Урыстәыла уажәыгь иҟаӡам. Москва ианаиааи, аԥшәма Славик Курасов ҳәа Минводы дынхоит, ашеихцәа 500 000 долларов ирҭон, имҭиӡеит. Уи аҭоурых ауаа ирдыруп, уи амц ҳазҳәаӡом, амц ҳҳәар уаҵәы идҵон. Сара иаасхәеит аҽы, изшәыззои, 650 000 ҳәа. Иахылҵыз сара ԥшьба сымоуп. Акы Надар Ҵышәба, Аԥсны княжна ахьӡуп, иҽоуп, Аԥсны леди ҳәа аиҳабы ҳамоуп, Аԥсны Голд, Аԥсны легенда ҳәа акы уажәы хымз ахыҵуеит. Голд ҵәҟьа уи, аиаша шәасҳәап, хәыҷык сҳәаша иашамзаргьы, ауаҩы еиԥш иааӡоуп. Ишыхәыҷыз сынтәа аахысшьит. Са сахьышьҭалоз суада аганаҟны, уадакәын, аҭӡоуп иаҳа, абас иангылоу збон, иныцәоу збон, схала акраҿасҵон, абас ихәыҷы, ишыхәыҷу еиԥш иааӡоуп, уи азыҳәаноуп са иара халагьы сишьҭӡом аҽырҩра, савагыланы сцоит, савагыланы саауеит. Аԥшәма Аԥсны Голд лымкаала, патула, ҳаҭырла дазнеиуеит. Изцәажәом акәымзар, зегь еилнакаауеит, иҳәеит Адгәыр Ԥачалиа. Иааилагьы ами аҳамҭа ахьрырҭо аҽы анцо, убриаҟара игәырӷьаны ицоит, ами аҳамҭа шиоу адыруеит. Нас ауаҩы изааигәоуп, иуацәажәоит, иҭаркхьеит акәымзар, ишәсырбон, сара анҿысцлак иҩны иаауеит. Иҩны иаауеит, урацәажәоит. Дара рцәажәо акәымзар, нас дара рыла акы рҳәоит, аха уи узеилкаауам. Ауаҩы цәгьала изааигәоуп. Аҽааӡарҭатә нхамҩаҟны аҽқәа хылаԥшра рырҭоит, аус руеит аҿар маҷҩымкәа. Акыр шықәса азыҟаҵаҩыс аус зуа Џьон Деминџьа ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит, аҽыҩ аицлабра иаздырхиарц азы аџьабаа ду шацу, аҭакԥхықәра зду азыҟаҵаҩ шиакәу. Работы много, очень сложная работа. Мы рано выезжаем, в 4 уже мы на улице. Каждый день ежедневная работа. Как спортсмен тренируется, так и они должны тренироваться, лошади. У меня пять человек рабочих, я один тренер. Я начинал в Илорах, в Очамчире, межколхозный конно-спортивный клуб. У меня отец был замдиректором Вано Минджи. Я вообще сам спортсмен, прыгал верхом на лошадях, конкурах. Потом уже в 98-м попал в Пятигорск и начал скаковых работать. Для Абхазии я много выиграл лошадей. Очень много. В истории Абхазии и Грузии не было, кто выиграл первогруппные скачки и дерби в России. Никогда его не было. Коня подготовить хорошо надо 7-8 месяцев. Да. Их заезжаем и полуторникам, зиму работаем, 7-8 месяцев надо. Подготовить хорошо, чтобы выступал. Зиму работать надо. В апреле уже начинаем сажать, в конце апреля. Ашарԥаз иаацәылашон еиԥш, арԥарцәа аҽқәа аус ддыруеит адәахьы, анаҩс ианаамҭоу акрарҿарҵоит, идрыцқьоит. Краснодар ҳаҟан абас, нас аҽқәагьы арахь иааҳган, аҽқәа Аԥсныҟа ицан. Сара ара саангылт, бзиа избоит аҽқәагьы, уи азыҳәан ара саанхеит. Иҟоуҵои, аҽқәа урхылаԥшуама? Сырхылаԥшуеит, срықәтәоуп, иазыҟасҵоит, абри Аԥсны Голдгьы соуп иақәтәоу. Аҽқәа абри абочка ҳәа иҟоуп, абра иҳамоуп, убра иаҳбжьоит аҽқәа. Ҳхала ҳақәтәоуп ус. Да, я конюх, тренотделение, как бы мы приходим утром, у нас есть как бы наездники, наездники у нас утром выезжают на проездки, мы отбиваем денники, как бы, ну, у нас зачистка лошадей, отбивка денников, ну, застилка как бы по-новому, да, ложим сено им как бы, потом у нас как бы тренинг приезжает, ещё проходим, зачищаем лошадей. Потом у нас на 11:30 кормление. Ну, мы кормим их как бы уже вместе с наездниками, с тренером. Чем вообще кормите? Кормим, у нас овёс, как бы даём добавки, у нас анилиновские добавки мы даём им. А на десерт? На десерт яблоки, морковка. Ага. Ну, такое как бы. Мёд. По праздникам, да? Нет, мёд каждый день они у нас получают. Хымԥада, аклуб аҟны аус ауеит аветеринартә клиника. Араҟа аҽқәа ианаамҭоу ацхыраара рырҭоит, ргәабзиара иашьклаԥшуеит. Иџьашьатәызаргьы, иара убасгьы аУЗИ, арентгени аус руеит, аҽқәа ршьа рылхны игәарҭоит, авакцинақәа рзыҟарҵоит. Абарҭқәа зегь хылаԥшра алҭоит аҳақьым Елена Гас. Ну, у нас конзавод полного цикла, да, мы начинаем от планирования будущих жеребят и дальнейшей их судьбой. И планирование начинается со здоровья матки и жеребца, то есть они у нас перед случкой в замечательной кондиции, они все у нас напичканы витаминами, они у нас пышут здоровьем, только тогда они допускаются к воспроизведению. И матка всю жеребость у нас получает очень тщательно спланированный рацион, это тоже входит в мои задачи. У нас жеребенок еще в утробе матери получает очень много полезного. И мы принимаем роды, мы поддерживаем жеребят в самом начале их жизненного пути. Мы дальше, когда уже вводим прикорм, мы планируем опять же их рационы с самых маленьких, да, то есть с 2-3 месяцев уже можно начинать вводить определенный прикорм, определенные витамины. У меня есть УЗИ, у меня есть рентген, у меня есть анализаторы крови, биохимический, общеклинический. То есть я могу взять у лошади, у жеребенка кровь, и через час я уже буду знать ответ. Какие проблемы возникают вот чаще всего у жеребцов? Колики — это очень обширное понятие, но это, к сожалению, самая частая причина смертности у лошадей. Вакцинируем мы всегда все поголовье. Как правило, вакцинация начинается где-то уже поздней осенью и заканчивается, ну, поздней весной, по большому счету. Конечно же, каждой лошади по возрасту вакцинация идет, то есть жеребят мы начинаем вакцинировать еще до отъема, чтобы они, ну, они испытывают стресс, когда их отнимают от мамок, а на фоне стресса любое, естественно, возможное заболевание может обостриться. И поэтому все, что мы можем, чем мы можем защитить жеребят, мы начинаем делать еще до отъема. Какие-то прививки по возрасту идут дальше. Мы вакцинируем всех. Араҟа ижәбо 11 ҽҵысқәа сынтәа ииз роуп. Еиуеиԥшым хылҵшьҭрала иҟоуп арабтәи, насгьы англызтәи. Адгәыр хәыҷык акрааҵуеит дыздыруижьҭеи, аха ас ҳаизааигәаны ҳҟалеижьҭеи шықәсык аҟараҵозар ҟалап. Абра санааи, аҽны инаркны ауха, ус иуҳәозар, убас ҳидикылеит. Убри аамышьҭахь лассы саауа салагеит. Уи шьҭа аҽқәагьы ирыхҟьаны акәӡам ҳзаауа, иара убас бзиа дбаны исасдкылара, иуаҩра, ипатура, убри абра аӡә дааины игәы нханы дцеит ҳәа са исыздыруам, исмаҳацт. Ҳганахьала акәзар, абарҭ ҩыза ауаа, Ахра Ашәба иоума, Даур Агәахаа иоума, Ахра Бибиа иоума, иҵегь аҽыбӷаҟазаҩцәа ҳарҿаԥшны ҳаргьы абас ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаины ҳахьыҟоу аҭыԥ ҟьаҟьарҭаҿы шәагала иаагозар, 700 гектар инареиҳаны иназынаԥшуеит. Аҽқәа инарҷыдангьы араҟа ирааӡоит арахә, ауасақәа, аџьмақәа уҳәа убас егьырҭгьы. 700 десҭынк инареиҳаны адгьыл ақәаарыхра ус имариам. Аҭыхрақәа рзы аамҭа маҷны иҳаман, аха иҳалҳаршеит досу инапы злаку аҭыхра. Барашек пасу. Там есть луг, но они очень болото вот такое. Как солнце ушло, значит, загоняю. А вы давно тут работаете? Вам нравится ваша работа? Да, я живу в Карачаево-Черкесии, Приградная. Вот, мы познакомились с Пачиком, очень поглядел, ну, всё нормально, приехал сюда. Араҟа иҭакуп аҩнатә ԥсаатәқәа, урҭ рахьтә акәатақәа, аҟызқәа, акәытқәа, ашәишәиқәа уҳәа убас егьырҭгьы. Асааҭ 8 рынахыс арахә рҭакра иалагоит. Ари аҭыԥ аҟны аус руеит хәҩы-фҩы. 12 хы инарзынаԥшуеит зныҭрас ирхьоу ажәқәа, 250 литра ахш рнаҭоит. Ажәқәа ахьырыхьоу аҟынтәи ҷыдала атехника иабзоураны ажәқәа рхьоит, аха сара ишыздыруа еиԥш, уажәы исҳәоит. Зараз 12 коров доим. Но это зависит от коров сами. Некоторые пораньше это отелились, некоторые только отелились. Ну, бывает, что 200-250 литров за раз от 12 коров. А что вы готовите из молока? Мы сырникам продаём молоко. Мы сами сыр не делаем. Ахәларахь инеит, убри азы аԥшагьы аҿоуп. Аҽқәа реиҳарак ҭакуп, егьырҭ ԥшуп аԥшәма данбааиуа ҳәа. Арҭ ирацәаны иаауп, убас ихәыҷы инаркны, егьырҭ нас абни, разные вам ирацәаны сырҭқәа. Мамоу, иҵегь иаауп арахь. Ари нас, ари қьахәуп, егьыс аҽан хәыҷқәагьы ауп иҵегьы, ари аҵкыс хәыҷык еиҳақәоугьы ауп. Алеишәа цәгьоума? Алеишәа цәгьоуп, абри зегь раҵкыс, зегьы иреиҵоуп, зегь раҵкыс алеишәа цәгьоуп. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт арҿиараҿы илагала дууп Адгәыр Ԥачалиа. Ари аспорт хкы згәы азыбылуа, ҳтәыла аӡыргара иазааԥсо иоуп. Аидгылара аҭахуп, аҿар аҽыбӷаҟазаратә спорт агәыбылра дырктәуп. Аԥхьа иргыланы аҽыбӷаҟазара афедерациеи аспорттә еилакеи русура иабзоуроуп анаҩстәи ари аспорт хкы лахьынҵа, иҳәеит аԥшәма. Ҳхала ҳаҽқәа ааӡара ҳаламгакәаны иаҳзалҵӡом, аҿар ҳааӡароуп, аҿар ҳааӡароуп, аҿар гәыблыра дҳаркыроуп. Ари аҽыҩрақәа иаартны иҟаҳҵароуп Аԥсны аҽыҩрақәа. Ҳашьцәа аауо, арантәи аҽқәа ларго, ҳарҭ уаантәи ара ҳаауо, абас ҟаҳҵароуп, аҽқәа рҵарақәа рааӡара ҳалагароуп. Граница ҳахьахәыҵуа ҳәа, аҽқәа ргара аагара цәгьахеит зегьы абра. Ҩ-ҽык аҽҵарақәак ҳамҭас ирысҭеит, акы Жәындәрыԥшьаа, акы Аҟәа иргарц азыҳәан, нас уи Аԥсны ииз аҽыҩра ҟаҳҵоит ҳәа, иӷьатәы-ӷьатәы иашьан, ақьаадқәа ишышьаз ирзымгаӡеит, аҽқәа ара ииит. Иҟаҳҵап аҽыҩрақәа, ҳасасцәагьы леиаат, аҽқәагьы ларгаат, иаап аӡә дцап, ҳа ҳтәқәагьы ибап, ҳа ҳхәыҷқәагьы, ҳаиҵбацәагьы аҽқәа ирбап, аҽқәа лаганы ишыҩуа. Аҽы аԥсуаа иаҳтәызар, атренер ҳа даҳтәызар Аԥснынтәи, ажакьеи даҳтәызар, иахьа сшәыкәыхшоуп абри аиааира гол инагоз зегьы. Адыгеицәақәа, нас ани ижәбоит, дахьадыгеицәаз азыҳәан игәы иахәоит ҳафлаг хаҳшьны, ҳаԥсуа флаг ҳшьып, аурыс флаг, адыгеицәа рфлаг ҳшьып зегьы. Абас рызегьы ҳаидгыланы ҳаннеи, апропаганда ҳҿар ахәыҷқәа ирбоит рызегьы. Убри сара, убри сзыҟаҵар, нас акы ҟасҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуаа ҽазныкгьы сҳәоит, ари сымаца еиԥшӡам. Ари аԥсуаа ҳтәоуп. Бзиала иаабеит, иааиаат, рыҽрызыҟарҵаат, игылаат, сара сзыҳәаны ашәқәа аартуп. Аԥшәма иԥа даныхәыҷыз аԥацха асахьа ҭиххьан, уа инақәыршәаны ашҭаҟны Адгәыр Ԥачалиа аԥацха аргылара даҿуп, иҳәаақәа ирҭбаауеит, акәша-мыкәша ирҿыцуеит, аргыларақәа дырҿуп. Асас изы араҟа еснагь агәашәқәа аартуп. Абарақьаҭреи ачеиџьыкеи зцу Адгәыр Ԥачалиа ҳҭыхратә гәыԥ аџьмажьи ауасажьи ргьама мбаӡакәа ҳауимыжьит. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт азгәыбылҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз иахьатәи ҳдырраҭараҟны. Иааиуа аспорт жәабжьқәа шәрызҿлымҳаз абзиараз.